Ka thugenna a ngai mipa nisimin ka kong gei-ah omin, ka inn a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. En lecin tua Piancil sungah Abraham te, Abraham pen zingsang khuavak ma tho in ah, nisuahna nitumna leilu leilawt lam pen lametna tawh en den mawk ahi ve. Pasian in bang gen tam, bang hong sawl tam, bang hong pia tam cih pen a zing thawh a kipat nitum dong a lamet tua hi den. Pai phialphial pong lo, om phialphial pong lo. Pasian in bang gen tam, bang hong sawl tam, bang hong pia tam cih Laituite pau le khokha den ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua le gamlapi pan mi thum hong pai a muh lian ka lai, hih buk lam zuan a hong pai cih pen hong mawk pai lo ding hi cih tawh, amah lamet dan tawh na ngak pah mawk hi. Tua teng hong tun tak ciang a, tote aw, hiah singkung nuai ah na tu phot un ci, amah ehkhan pen singkung nuai hi. Amah ehkhan pen singkung nuai. Huih vat hong lum hiauhiau le, tun Topa na original aircon hong hon ta e, cin. Hong lum hiauhiau le, lita a pu hong pia leuleu e, cih dan hi bekin ku dai a, hon huat aw no pen, ei tawh kisai, tunglam tawh kisai khat sungah mah om lengleng ahi ve. A tua le, hua mi thumte zong pen a buk nuai ah tu tiptep in ah, aman tuibel hong lakhia in ah tua mi thum teng a khe sawpsak. A silh khit takteh na ngak un, kelno khat hong go in ah, an hong bawl ding hi, hong neksak un tote aw ci hi. Kel khat go lian in ah an pia hi. An a piak khit teh hi a mi teng ding ziau in, a sawt lo ciangin ah tapa sal hoih mahmah khat na tawi ding hi, Pasian in tapa khat hong pia ta hi ci ziau in ah, amau pai in tua a zi bangin um lo a nui, bang dia nui mawk hiam ci uh hi. Tua khit teh pai a um lo a a nui phial uh zong a, a zi a um lo a nui nui phial zong a, a pasal in nisuah pan nitum dong pen bang gen tam, bang sawl tam, bang pia tam ci a lamen hi in, thu hong tun lian teh khe sawp in an teng pia khin mawk ahi ciang a um kei uh zong a ngah teitei ding hi ta hi ve. Amen. En bel um napi a i ngah mel lo pen bangmah mahmah khesawpna le piakkhiatna mahmah om lo ahih ciang a. Amen. Tua hi ciang i Topa a dingah bang ka sem hiam cih thupi ahi. Topa dingah sep ding mahmah khuak a om vet lo in, nek le dawn ding bekbek. Ei bekin i khuak a ngaihsun in, Topa ding bang ka sep theih om tam cih peuhmah pen ngaihsun ngei lo mawk ahih manin ah, a Topa kiang pan hong pai ding nate mahmah zong pen bangci dia hong zang pha lo hi mawk ahi. Amen. Tua ahih manin ah Abraham in ah zingsang nisuah pan nitum dong Topa bang hong gen tam cih bekbek. Tua hi ciang tuni in zong en zong pen Topa in bang hong gen tam, bang hong sawl tam, bang hong pia tam, hih thu thum hi den hi. Bang gen tam, bang sawl tam, bang pia tam. Topa kiang pan. Tua hi ciang David Late 121 tang 1na ah, keimah huhna koi pan hong pai ding hiam ci-in mual tung lam ka en to hi. Keimah huhna Zion mual Topa kiang pan hong pai hi ci hi. Halleluiah. Nawi, Pasian in bang hong gen tam, bang hong sawl tam, bang hong pia tam cih na lungngai den hi. Ni khat ni-in aw pai ta hi. Nawi ci. Aw Topa hiam hi ngei ci pah hi. Tembaw lam o ci pah hi. Pasian aw na za setsette pen lamdang uh hi. Tate Lai Siangtho sungah zong a aw za lo khat le nih bek laidal beisak i theih nadingah khat le nih bek ki-at in, aw za teng thu vive mattan om ahi ve. Amen. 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 Tua ahih manin ah kong gei ah ngak, kong gei ah ngak ding i cih takteh, khatna ah Pasian kong gei ah nisim a om i cih pen ci maw, kong gei ah ngak ding cih pen Pasian kong gei ah nisim a om, a aw zak nopna ah om hi pah hi ci, a aw zak khopna ah om hi pah hi ci. Kong gei i cih pen gentehna hih kong ah om lecin hih a khipau khat za ding hi pah. Inn khat peuhpeuh ah a kong gei ah om leng inn sungah inntekte pau kiza ding hi pah. Galkap uliante nak le amau a sungah om in ah, a galkap bumu khat ahih nak le galkap nautang san ngah nai lo thum amah a huh dingah kipia hi ve. Bumu khat ahih leh a kongah khat om pah, an bukah khat om pah, an huan ding. Khat pen bupa a pai nopnopna a pai dingah mawtaw ah a senten a mawtaw tung na om ahi ve. Mawtaw hawl khat, kongcing khat, an bukah khat, hih thum lian pen bumu khat ahih nak le galkap thum ngah ahi ve. Hih takah bumu thawngbawi na dong le ciah man tel mahmah le mah zong bumu ahi ciah maw. Bumu ten thum ngah uh ahi ve, a ni kat mi thum ngah uh ahi ve. Tua hi-in ah amah tua kong gei-ah om mawk ahih ciangah bupa'n a sap lian leh za lian. A pau khempeuh amah hopih ahih luang, a pau khempeuh aman za, a kong gei-ah om mawk ahih ciangah. Khanah a cih nak leh lengphei lian in a gei-ah ding pah. Tua va hi uh pai pah lian. Sawl in sawl kei in, bumute innkuan i kiho khempeuh, an nekna sik keu ging khempeuh zong a kong gei-ah ding mawk ahih ciang za hi. Tuni zong Pasian kong gei-ah na om nak leh hong kihopih lo a, amau pau khempeuh zong za ding hi mawk ahi ve. Pa, Ta, Kha Siangthote pau za ding hi mawk ahi ve. Bangci cim theih ding, za za ding, nuam mahmah ding ve. Tun cimcim hamham i cih pen bangmah za mel lo i ciang hamham hi ve. Pawlkhat bang ham lo liang i a khang uh kilawi zesen bang ci ding. Topa'n khat ciat a aw za setset dingin thupha hong pia ta hen. Pasian kong gei-ah nisima om cih pen ci maw? A aw zakkhopna om hi pah. Hong sawlmang dinga kigingsa hi pah. A kong gei om cih takteh hong sawl peuh, hong gen peuhpeuh za ding. Hong sawl peuhpeuh za ding. Hong sawl, hong gen peuhpeuh za ding, hong sawl peuhpeuh ka sem ding hi ci-a a kiging hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih mana dena Lai Siangtho sungah bang ci a, Pasian, dena i simna ah, Paunak a lian 8 a neu 34 ah maw? Ka thugenna ngai mipa, nisimin ka kong gei-ah om in, ka inn ah a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi a cih tua ahi ve. Amen. I lungdam ahi ve Pasian aw za leng. Tua ahih ciangah David in ah Late 119 tang 72na ah, Topa aw ci, nangma kam sung pan a pusuak thu in ci, kham le ngun tul tampi takte sangin kei a dingin hoihzaw hi ci. Kham le ngun tul tampi i cih takte pen mangthang thei hi. Ahi hang Topa i kammal aw cih pen van le lei a mangthang zong a mangthang lo ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian aw zak ding pen thupi mahmah hi. Dena kong gei-ah ngak a cih takte a nihna ah Pasian kong gei-ah nuamsa. Pasian kong gei-ah nuamsa. Tua pen bang, na khempeuh amah pan lamen, a kisapna khempeuh Pasian tavuan hong la ahih tak ciangah a kong gei-ah omten zong nuamsa uh ahi ve. Halleluiah. Khatvei gen kik lai ni. Pasian kong gei-ah nisima om a cih pen a aw zakkhopna a om hi pah a, Pasian sawl peuhpeuh ka sem ding hi ci-a a kigingsa om hi pah hi. Tua ahih manin tua minu tua mipa pen Pasian kong gei-ah nuamsa hi ci. Bang hanga nuamsa hiam cih leh na khempeuh pen koi takah om hiam cih leh a tua a inn a godown sunga om hi na. Tui duh leh a godown sungah, sai duh leh a godown a inn sungah, na khempeuh pianna pen a sung hi mawk ahih cianga, tua a kong tawna hong kithohkhia ding hi mawk ahih cianga, hih kongcingpa in a tawpna hausa ziakin tuikuang ban a cih mah banga, a mi khempeuh kisapna khempeuh a kithohkhiatna pen a inn sung pan hi na, Pasian kiang pan hi. Amah kongah om hi mawk ahih cianga, nauh sungah a ne kei bia zong a et bekbek zong gilvah zo ding, a et bekbek zong thau zo ding hi mawk ahi ve. Ka neu lai ka puten kawltu gawitheng, kawltu huanna, a huan zong hi loin, a kawltu mah duh ih cianga, a huan takte tua a nengkai teng mah kheu in ne nuam ih cianga a gei a va tutu in, inn ciah leng i nuten ka lai, na puan khawng uh bang ci, thangkhuai tawh kawt zezen maw ci, a bang ci maw ci, thangkhuai la na pum nam zezen uh a ci. A bang cih leh tua a thangkhuai kigawina le a ciantaka kihuanna om om ih cianga i cisa nangawn pen zimawh nam loin ciantaka nam zen ahi. A tua na khempeuh thupha kilipna pana mite kisap khempeuh a kihawmkhia ding a kong tawna hong kilakhia hi mawk ahih cianga, a kong gei-ah om hi mawk ih cianga, a aw la za ziahziah in hong paikhia khempeuh la mu ziahziah mawk ih cianga, gil zong kial nawn lo, i mit la hampha, i cisa nangawn pen a kilakhia zahzahte i a namnam a nam ziahziah mawk hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tua tek pen lungdamna a suak ziahziah na hi mawk ahi ve. Hi na, hauhna i cih pen a sungah om. Tua a sungah kipau khempeuh pen a piang hi mawk ahih tak cianga, a kongcingpa pen hih a om mawk ahih cianga, Pasian in bang hong sawl tam, Pasian in bang hong gen tam, bang hong pia tam cih lametna pen aman tua kong gei pan a khuan a zih nei ta ahih manin, ho, Pasian in a piang lo peuhpeuh pen innsung pan a kong gei a pa na pia ziauziau in. Tua ciang a kong cingte pen, kong gei hamte pen nisim a thupha sangsang mawk uh ahi ve. Amen. Amen a ci ziahziahte a kong gei a om khuan Topa in hong pia ta hen. Na kisap khempeuh zong Pasian tavuan la ding hi ci. Tua ahih man Johan Lai Siangtho a lian 10 a neu 27. Johan Lai Siangtho sia senpi lo hia? Pau a poi ang suak ziahziah in ci. At bang a lem kei leng phone tawh na zaih ziauziau leu cin. Kinga lel maw, ai kiong, ai hiang bel. Tua bel, tawmkhat zong a thana huai, a thana vai hong suak in cin. Ballpen mah na pawk kei leh a cian paih na at ngiat ding tua i gen sungah na lungsim hong sukhate na at leu cin tua pen. Tate gen hi lo pi a na sungah hong suak pawlkhatte pen Pasian nang hong hopihna hi lianlian a cia limtak ciamteh ding na hi ve. Halleluiah. Kei bang a tua dan ciamteh, a ciamteh pawl hat kai cia Pasian, "E bawi, nang a ning a tawng nangawn ciamteh, nang bel hopih tak ci hi," ci maw kai ve. Halleluiah. A ciamteh mel lo don mel lote pen gengen anga, ci kei pen zong bang kei cihte pawl pen kihopih nawn lo, la kiciamteh lo le lai cia kam gimsak cia kigen nawn lo pawlkhat om ahi ve. Johan lian 10 neu 27. Ka tuute in keima aw ngai uh a ci. Ka tuute in keima aw ngai uh a. Ka tuute ka thei a, keima nung hong zui uh hi. Ka tuute in keima aw ngai uh a. Ci maw kai ve. Aw hi ngaih mel kei le. Ngaihsut huai mahmah khat om ding. A tu hi lo kha hiam? Ngai kei a tu ahi le zua thutang pek tu khat hiam? Ama thu lo thu sa lo a ta lianlian tu ahi kei le tu ahi lo khat hi thei ding. Ka tuute in keima aw ngai a ci. Amen. Pasian bang gen tam i cih veuveu na zong pen tu ihna teci hi maw kai. A bangmah gen ning lamen mel lo i pai phiauphiau khong pen tua bel tu hi kei bel ci nuam keng in keel hi thei ahi. Ka tuute in keima aw ngai uh a, ka tuute ka thei a, keima nung hong zui uh hi. Tua hi tak ciangah Jesu nung i zuih nak leh, Jesu nung i zuih nak leh, amah i mai a pai, ei a nung a pai i man a pau peuhpeuh zak loh theih loh hi mawk hi. Za lo i cih takteh a nung kizui lo hi mawk hi. Ahi hang zui ing hong ci a, zui mah veng aw, a za keng a cih leh a bengngong hi ding hi. Tua leh tua bengngong pen bang zatui tawh sun ding hiam cih leh, bangbang ahi zongin a Pharisee dan na ci kha phial zongin, kal khatin khatvei peuhmah antang henla, Lai Siangtho bel zingsang simin sim hamtangin, Topa hopih hun khat la hamtang leh tua bengngong pen dam ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Ka leh, Johan a lian 10 a neu 28. Keimah in amaute nuntak tawntungna ka pia a, cikmah ciangin a kisia kei ding hi. Topa Jesu in ei hong piak pen khang khat bek cih bang hi lo hi. Kum 5 cih bang hi lo hi. Pasian in nang tungah hong piak nuntak tawntungna pen bangmah in susia thei lo ding cih kamciam hong pia ngiat khin ta hi. Amen. Gupna nih vei thum vei sang cih bang om lo hi. Nuntak tawntungna nih vei thum vei pia cih bang om lo hi. La zel pia zel cih bang om lo hi. Ka khua uh ah papi khat a nang piak dak ing cia bang ding a, a zu ne zel ni a ci hi mah bo. Pasian in ah nang bang cihcih en loin singlamteh en in, tua singlamteh tungah Jesu pen nang a dingah khatvei upna tawh na san khit takteh Topa in nang a dingah nuntak tawntungna cih Kha Siangtho tawh seal tawh a ciaptehsa hi ta in ah. Tun England te bel Aung San Suu Kyi a piak uh gongpi uh suhte bel en pha kik ding ci uh in, amah England te hi in ah Pasian hi le bel tua bang lo ding ahi ve. England te hi maw kai cia. Norway te zong en kik ding ci uh ahi ve. Amah zong a tua deih a thong a lut hi zenzen lo cia lak kik khong awlmawh lo ding ahi ve. Tua ahih manin ah Johan lian 10 a neu 28 ah, keimah in amaute nuntak tawntungna ka pia a, cikmah ciangin a kisia kei ding uh hi. Kuamah in ka tuute ka khut sung pan hong sut zo kei ding hi, ci mawk ahi ve. Khut betna tawh kipsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin A aw za-in thu mang. Tu a mana, dena i gen bang dana, Pasian hi a kong gei a om. Pasian hi a inn sungah om. Tua khit takteh Pasian i cih bangbang a mang mite a lungdam ding hi cihte pen Johan a lian 5 a neu 30 ah, amaute in a aw za-in a thu mang uh hi ci. Nambat khat, ka ut bangin, Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, ka ut bangin ka hih thei kei hi, ci ci ciat hi. Johan lian 5 a neu 30 ah Topa Jesu in, ken kei ut bangin bangmah hih keng ci hi. A nihna, ka zak bangin thu ka khen hi ci. Topa Jesu in leitungah kum 33 le kum 3 a om sung, ka ut bangin bangmah ka hih thei kei hi. Ka zak bangin thu ka khen hi. I Topa Jesu ngiat maw? Ei ciangciang pen koih phot lai ni. Pa, Tapa, Kha Siangthote sungah Topa Jesu. Thumna, ka thukhenna in thu taktak ahi hi. Ka hih peuhpeuh pen thu taktak hi. Lina, thupi mahmah ei tua pen. Lina ah bang ci hiam cih leh, kha i vekpi sim dih ni lina. Kei hong sawlpa deihna bangin ka hih hi. Pasian in amah sawl. Sawl in ah, tua ciangah a Pasian amah a sawl ciangah, tua a gen thute le a hih thute pen ci, ka zak banga ka hih hi ci ei. A ut banga hih lo, a zak banga hih ci se. Amen. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi teh tuni in ah i ut banga hih hi loin i zak banga hih ding. A zak bang hih lo a, a ut banga a hih khat om ve aw, Samson lo khat. Kua, i lungsim ah kua hong suak a, a zak banga hih lo a, a ut banga a pai phialphial khat kua om lai? Ha? He, Saul. Khat om lai. Ziahziah bek. Ha? Ha? Jeroboam. Khat om lai. Ziahziah bek. Ha? He, Jonah. A zak bang a hih uh hia? Hih lo. A hiang i Topa Jesu ngiat en un. Kei hong sawlpa deihna bangin ka hih hi. Amah sawl khat om den. Kei hong sawlpa deihna bangin ka hih hi. Amah sawl khat om. Tua pen bang, a zak banga aman a hih hi mawk. Tua hi ciang a hih khempeuh man hi ci ngiat. Tua teh kei ut bangin hih keng ci mawk hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. O rama kara pati, shalama la pati si. Pasian pen lamdang hi. Israel mite Egypt pan a paikhiatpih Canaan gam a lut ma ciangciang, San Tuipi le Canaan gam kikal teng pen amaute na sem lo. Pasian in an vak den. Lo kho lo, Pasian amaute an vak den. Tua ciang Pasian amaute pen bang an vak hiam cih leh, lei pana a potawm, lei pana a potawmte nesak vet lo. Gamdang, gam a phulto gamte i an le tuite ne lo. Amau zong lo a khawh man hun ding om lo. Bang hang, meilum a khawh leh kusia degree a tang lianah puanbuk kilam. Puanbuk lam a man leh meilum hong tuaksukin puanbuk hong tuam. Tua pen Moses in puanbuk kikhin to, puanbuk kahto maw kahto lo pen, pen Moses in a en in, puanbuk kahto ei ci leh Moses awng lian in ah puanbuk tavuan nei teng kia puanbuk khep vo ci, puanbuk khep. Tua meilum om linlen, tua meilum pen Moses en lian in, meilum ahi lam ai ci lian leh Moses ahi lam a paipai. Tua ahih ciangin lo kho ding cih bang mawk pen an bang ahih leh vui hi ta, vaimio ahih leh gau ding hi ta, meilum pai mawk leh kilaman lo ding ahih ciangin. A meilum in pen bang hun a khawl ding, bang hun a pai ding cih peuhmah a nai a tihciah bangmah gen khol vet lo. Tua ahih tak ciang lo kho hun ding cih vet zong om lo. Tua ahih teh meilum bang hun a pai ding cih bang om lo ahih ciangin awng hawh ding cih nangawn zong pen awng hawh tha suak dingin, awng hawh dingin pai ding, meilum pai leh bang cih mawk ding, awng hawh kawmkawm ah pai cih bang om thei lo hi. Bang cih mawk ding. Tua ahih ciang hih Khazih sen tawh kisai pen seihuan sahuai mahmah a, Pasian in lei pan a piang an nesak lo hi. Thuhilhkikna sung en leu cin, mite Ek a thak uh leh vuk tektek uh hen. A vuk lote kithat ding ci. Tua pen a mite in na thei lo zaw in zawhngeu ten thei na vuk tangtang uh ahi ve. Mi bel vuk mel lo pai phiauphia uh ahi ve. A vuk gengen lo zilawng in tan nangawn a tui om geguk nangawn pen a vekpi a siang ding a mek lo hi lai. En kik nawn lo. Hi maw? Tua leh Israel mite tamai i et tak cianga mi kithat, mi si i cih pen Sinai mual bulah a si cih leh lei i valh pawlkhat teng matan a kimu. A dang a tuamtuam matan, ek vuk lo a tua zah kithat cih bang mu kha lo hi a. Bang hang? Bang hang? Lawmte ek that lo hi ziau lel hi. Amen. Bang hang a ek that lo? Lei pan a piang an ne lo ahih man thak kik ding om lo. A an uh pen van pan a kiasuk hi na, a thak uh le van a thak toh ding bek hi na. Van lam a la thak kul lo hi zen ahi ve. Tua ciah i lawmte pen kum 40 awng hawh lo hi zen, zun tha se lo. Tui nangawn suangpi pan a dawn, lei pan a phul dawn lo hi zen ahi ve. Amen. Tua ahih tak ciangah i lawmte nuntakna pen tunglam pan bekbek tawh kisai mawk uh ahih ciangah a nuntakna uh pen kum 7 kum 8 a phate bang pen a puan uh sia lo a ci ve. A Lai Siangtho a kheu bawk lo, a puan uh sia lo. Kum 7 a phak lai-ah a puante uh pen lampi ah la puan sai om lo, amau la puak thuah lo. Ahi, tua kum 7 lai a puante uh pen a kum 20 bang lampi a pai uh takteh amau kum 20 le kum 7 bang pha ta. Ci mawk deuh pen a tun uh pen tua kum 7 cih pen pi 4 pawl hi ding tua leng kum 20 le kum 7 a phakte a tawm penpen a khang mahmah kei zong a pi 5 bel pha om tak ding, pi 5 sangsang zaw ding, a pumpi zong a tainta khat om ding pen a puan uh ngaihsun in. Tua hi ciah hih takah a ngaihsut huai mahmah pen bang hiam cih leh a pumpi bek uh khang loin a puan nangawn uh khang hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Van pana kia an ne mawk ahih cianga pumpi bek khang lo. A khedap uh zong kum 7 lai khedapte pen kum 20 a kum 7 teh khedap lah val pua tuan lo, sai la kizuak lo. Pen bangci a khedap tawh khang khawm hi mawk ahi. En le i kitehteh a i leisa amau a kituak zaw hi lai ve. Bang hang hiam cih leh Pasian tavuan lai ve. Ei lei maw ciang khat veivei pen tehkhial in a gol lian duah peuh lei kha, a neu ci cok peuh lei kha hi. Va khek kik ding cih leh uaipi pisi pian ma le ci mawk ahi cia bang ci mawk ding. Mi khat piak dia la tam man mahmah hi mawk. Tua cia Pasian zia tawh a pai, Pasian makaihna tawh pai cih pen a khuan a zi tampi om lam takte leng sasi tai lo a, aw ngai khinkhian ding hi ta mawk ahi ve. Amen. Amen. A ci ziahziahte tua i thupha tung ziahziah ta hen. Tua sa nakpi a awng zawte Topa in hih thupha in hong ciahpihsak ta hen. Hei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih ciangah Philippi a lian 2 a neu 5 i vekpi sim ni. Khat, nih, thum. Khazih sungah a om lungsim note sungah om ta hen. Topa Jesu in ka zak bangin ka gen hi ci. Kei hong sawlpa deihna bangin ka hih hi ci. Sawlte khawngin a sawlpa deihna bang hih dek lo hi. A ut bang ta lel hi. Jonah a sawlpa sawlna pai lo, a utna pai mawk hi. Samson ta piaupiau mawk hi. Tuni-in ah tuate pen i teci ding hi. A mabante uh limci lo lua. Amaute pen ei hong hilh, hih cih na hih cih uh leh ko zong na hih cih uh, no hong hih cih uh ci-in ah, hih cih bel nuam khol lo ei maw ci-a, amau whiteboard tung hong hilh lo-in a nuntakna tawh hong hilh i siapite hi. Halleluiah. Tua hi teh Topa aw i zak ding thupi hi. A ban en ni. Kong gei-ah om ding. Kong gei-ah om ding. Kong gei-ah om ding cih takteh khatna ah thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding. Thu na nget ngeungeu a, Lai Siangtho na sim ngeungeu leh tua pen a kong gei-ah om khat hi pah teh cih Topa min tawh gen nuam hang. Thu ngen cihteh Pasian hopih. Lai Siangtho sim cihteh Pasian hopihna ngai hi hang. Lai Siangtho na simsim lecin a kammal tungtawnah hong lawnna tam hamtang zaw hi. Halleluiah. Nihna, a aw ngai ding, thu mang ding. A aw ngai ding, thu mang ding. Aw ngai ding cih takteh bang hong sawl tam? Thu mang ding cih teh hong sawl teng sem ding. Halleluiah. Halleluiah. Kong gei a om i cih pen tua hi. Pasian in sawl hong neih nak leh piaknop khat hong nei hi den hi i cih theih ding thupi. Hong sawl khawng ngak lauhuai mahmah. Na tapa kong lah nading gam ah pai in. Moria gam pai inla tua mual tungah na tapa biakna tau lam inla tua tungah that in, mei tawh hal in, biakpiakna hong pia in ci mawk hi. A thu pen cianbran mahmah hi. Lauhuai mahmah le mi ngaihsutna tawh hih zawh dingte a sen hi lo hi. Bang dia tua ci kei hiam cih leh kei bang bawng kigo ding khawng, lawi kigo ding, sial kigo ding, vok kigo ding khawng, pawlkhatte a khitui luang ka muh teh ka lungsim hong sukha mahmah hi. Amau a theihte khitui luang ahi maw, gante. Hehpihhuai veve. A sa nekte lim i sak mawk hang a khitui luang kiukiu. Gan nangawn ei thah ding lo, mi thah ding nangawn a theihte a khitui na luang in, ui bang hi leh go ding cih theih nak leh na thei mawk, a kikup pen na thei mawk hi, inn neh nawn lo. Kong gei khua gal om in, inn lam gal etet mawk ahi ve, uite bang thei mawk ahi ve. Tua hi ciah inn sunga kipa pen ngoilim a cih bek pen na thei ta na paikhia ta hi ve. Lawmten ngoilim bapalek ci mawk in, a zakte lawm na paikhia ta, inn pan hong gal et hi ta hi ve. Tua i ganhing nangawn tua hi mawk ahih cianga i sunga piang i ta khat that lum ding, hal tum ding cih mawk peuhmah pen ngaihsun ve. Pasian in tua pen hopih cih mawk pen. Ahi zonga i Abraham himhim pen Pasian in a ta gen gen lo, Abraham, na phei a bul tua ka tan ci dong, tem la tan dih zen ahi ve. Tua zah donga Pasian thu mang dingah a khensat, bang hong gen tam, bang hong sawl tam, bang hong pia tam. Ur gam pana Kanaan hong zuat a, tua dingah khensat sang pai hi ta. Jesu nungzui i cih pen Peter in ah ciah kikkik nawn lo ding leh a sawl peuhpeuh a mang dinga, a sih lo a sihna a si dinga, a gunkual le ngasa teng nusia a zui hi na. Ei bel zui zel, ciah kik zel, zui zel, ciah kik. Na ngak uh vai khat ning hi, na ngak uh pai kik zel. Hih ci zutzut mawk i cianga Topa zong pen tha ngah lo. Ei mahmah zong i nuntakna kilamdang thei lo. Abraham in tua bang dan liana khensatna tawh na zui mawk ahih tak cianga Pasian in ah a tapa biakna tau a lui ding hong nget takteh Abraham in oltakin ah pia ahi lo hang, a tapa kidik kawmkawma a tapa khauthei na biakna tau tung hong koih in, tem tawh hong dawt lian ding teh Abraham ci lian, khawn lian. Khat bekbek neih, na neih na ta kong nget ciang na it het lo a, biakna tau a lui a that a meihal na hih, meihal lian dinga nong kithawina mu ta hi. Hong pia khin teh, na ta that tektek a mu nuam hi keng. Na ta sang kei nong it zawkna, na ta sang kei thupi nong sak zawkna, na ta sang kei nong ngaih zawkna, na ta sang kei nong zahtak zawkna, na ta sang kei nong liatsak zawkna, nong tampu thahna thei khin ta hi. Hong pia khin teh, a khau phe lo. Suto that nawn kei o. Nungah na ta tak dingin tuu khat hong koihsak ing. Tuu khat na om lingleng in ah, tua tuu Pasian koihsak tuu a kihal teh, Pasian koihsak pen a kihalna meikuang sung pan leitung bei dong Abraham suan le khak teng thupha ding kigen ziahziah, luang ziahziah mawk hi. Pasian in na khat peuhpeuh hong sawlte piaknop khat hong nei hi cih teldet kul hi. Tua pen hong piak ding pen, hong sawl khat pen a lian leh hong piak ding pen lian lua mahmah hi cih tel ding thupi hi. Khut bengin Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciah tuni ciang dong Israel-te pen amau leitungah a pil pen a hau pen mah hi den hi. America pan vanleng khawng a lei dapdap uh hanga, tua sik a sek vanvante, dom vanvante, zaui tawh kilh vanvante pawl tawh amau hun bei ngap loin a vanleng lei in amau kiang tunte a sungah a khuakbu teng lakhia in amau bawl guam ziau ahih cianga hih ta sang zang zaw den hi maw, kai phe zaw den hi maw. Amau tua hih lian luatpi teng buaipih lo, sunga teng sual kekek le luai. Halleluiah. Bang hang? Abraham i biakna tau pan a luang hi ven. Tun zong biakna tau pan a luang mel lo teng bel i thagui teng mah dawka kisana paipai ding mah hi na. Ahi hang a biakna tau pan a luangte pawl bel, ahi kei kei khat tawh luang ziahziah ding hi maw kai ve. Amen. Amen. A ciahziahte le thupha tung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hi ciah Pasian tawh kisai peuhmah pen thadah nang mahmah om lo. Kei bang bel tun crusade ka bawl zawh kum 30 a pha sinsen in ah, pastor ka sep zawh kum 30 le kum 2 maw, pastor kum 30 le kum 2, 85 kum, 95, kum 2005, 15, 17, kum 30 le kum 2. Crusade bawl pen kum 30. Crusade bawl ding, thugen ding ka lawp lo hun khat vei zong thei nai lo kei kum 30 le kum 7 sungah. Lawp den lel kai ve, halleluiah. Bang hang, a hoihna tel i ciangah, halleluiah. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Hih kum 30 le kum 7 sungah kikhop ding ka thadah lam zong thei lo kai ve, ka Pasian nasep. Ka pianthak bel 75 kum a piangthak. Tua ciah tun ka pianthak zawh pen kum 40 le kum 7 pha ta hi ve. Ka pianthak zawh. Halleluiah. Sorry, kum 40 le kum 2 maw, ka pianthak zawh kum 40 le kum 2 pha ta hi ve. Kikhop ka thadah lam thei nai lo kai ve. Ka Pasian nasepna ma zong a thadah lo kai ve. Tua bel a cuai lo ka hihna a gen kai ve. Halleluiah. A cua nong cih le zong cihtak a sa mai kai ve. Singlamteh ah kicua kai ve. Halleluiah. Cihna in gim kei in ah, Nipi ni hun zat ding kipelh, Nipi ni kikhawm lo cih dan pen ka theih lo kum 20 pha khin ahi ve. Halleluiah. Ka gen nopna thu dang hi lo hi. Pasian tawh i kizopna ah Pasian na bawlhat a i koih ding a thupina tua hong hawm nuam lua hi zaw hi. Kha le, Khangtangthu nihna a lian 26 a neu 5. Khangtangthu nihna a lian 26 a neu 5. Uriah daupaina tawh kisai thu tawm khat en pak sai ni. Pasian zahtak dinga, Pasian zahtak ding ama tungah a hilh Zechariah hun sungteng Pasian zong hi ci. Pasian zahtak ding ama tungah a hilh ci. Pasian zahtak in maw, Pasian thu mang in maw, Pasian i nung hoihtakin zui in maw, Pasian bek maingat den in maw, a ci ci Zechariah hun sungteng ci. Tua bang a hilh Zechariah i hun sungteng ci. Amah in Topa zong hi ci. Amah in Topa nambat khat a koih pah hi ci. Tua Topa nambat khat a koih laiteng Pasian in Uriah pen a daupaisak hi ci. Halleluiah. Daupaina i cih pen koi ah om hiam i cih leh, a Pasian thu sungah om hi mawk hi. Pasian hong sawlna sungah, Pasian hong hopihna sungah, Pasian hong genna sungah daupaina om hi. Tua hi ciah kam hih Pasian mipa Zechariah in ah, Uriah aw, Pasian tua cih ding na hi maw, tua cih ding na hi maw ci-a Pasian thu a hilh laiteng hih kumpipa in ah Pasian zong hi ci. Pasian a lungsim pia hi ci. Pasian maingat hi ci. Tua hun sung khempeuh a daupai hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Daupaina cih khat i ngah ding thupi hi. Pawlkhatte daupaina sathau kinilh lopi a, zingsang kuan baih mahmah, nitak ciah baih, ciah hak mahmah, den pongin khantohna mahmah om lo hi. Ahi hang daupaina a neite pen a sep zong mi tawh kibang napi, amau a tuam pian khat a khangto kei pong mawk hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Gamdang a om khat in a bang gen ngei hiam cih leh, Malay lam, Australia lam ahi diam khat in ah, amah a omna lian bel tel keng in ah, ka lawmpa tawh ka nasep uh zong kibang, ka naisum uh zong kibang hi ci. Aman zong inn lam a khak, ken zong inn lam a khak hi ci, kibang hi ci. Ahi hang kum 15 bang, kum 12 bang hong hih takteh, Kei a pen bangmah kitheihna om lo in ah, ka lawmpa pen inn le lo, leitang tampi tak aman nei mawk hi ci. Ka sep hun uh kibang, ka naisum uh kibang hi ci. I gen nopna ah, khasum a tawm man, a tam man, nasep hanciam man, nasep thadah man tungah daupaina le khantohna om lo a, kinga lo a, kisai kha lo a, Pasian in hong tawisanna le hong tawisan lohna tungah kisai zaw hi cih tuni a gen nuam hi hang. Tua ahih ciangah hih daupaina le khantohna pen koi takah om hiam cih leh Topa aw sungah om hi. Topa kammal sungah om hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kha le a ban khat en leuleu ni. David a ut pen, David i ut pen, David i ut pen, mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoih zaw hi ci. Dena i thulu ah Pasian i inn kong gei-ah om cih tawh kisai, Pasian inn sungah om cih tawh kisai, tuate a lungdam uh hi cih pen, hiah tun David in ah, mun dangah ni 1000 om sangin Topa huang sungah ni khat om hoih zaw. Hih pen a zaizaw khatin gen ding hi leng, gen theih ding thu tampi tak om in cin ah, mal khat a gen paksa hi leng, kei pilna le kei siamna, tatang hatna tawh ni 1000 ka sep sangin Pasian huang sungah ni khat sem leng ka thupha san tam zaw ding a, ka khan sungah kikhom zaw ding hi a ci hi mawk ahi ve. Sipuai vai in gen leng, pilna lam in gen leng, mun dangah ni 1000 pilna ka sin sangin Topa thuhilhna, Topa makaihna nuai-ah Topa huang sungah ni khat om leng ka thutheihna sang zaw ding hi a ci ahi ve. Zato kah bangin gen leng, mun dangah ni 1000 ka den tathau, siavuan tamadawci 1000 ten ung velvel sangin Pasian huang sungah tamadawci Jesu kivelsak leng dam siangtho zaw ning a ci hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi ciah Pasian tawh kisai peuhmah pen uici thak vei bang hel a, Pasian tawh kisai peuhmah pen ai i bat hel ding thupi hi. David pen sun tawh zan tawh Pasian bekbek, Pasian bekbek. Khuavak le nitum kikal pen sagih vei Pasian phat. Zan a khanlawhte zong mawk thawh lo. Thoto le, kei khanglo thei lai maw Topa? Leitungah om lai maw? Lungdam lua. Ka sin aw, ka lung aw, Pasian phatin ka guh ka tang aw ci a, sungkua teng a banbanah ka kal aw ci. Ka sin aw, ka sinkha aw, ka tuap aw, ka lungtang aw, ka zil aw, ka gilpi, ka gilzang aw, ka zunbu aw, ka guh aw, ka vun aw, ka sa aw ci to ziahziah Pasian phatin ci a, awng kei zan sim tua ci mawk hi cia. Amah tawh a lumkhawm kha peuhpeuh kuamah ihmut cim ngei lo hi mawk ahi. So den maw? Tua leh amah ihmut cim maw kici ding hi. Amah bel mitbawlpa tawh sengpi mawk ahi cia, ihmut ta kei leh a ihmut cim hi mawk ahi ve. Mitbawlpa in ihmut cimna beih teih pei ziau ahi cia. Hih ci bek le, hih ci ziau le zong ei nai sawm ihmutsak ihmut cim zaw hi mawk ahi. Ihmut cim hi cih pen mit tawh kisai, mitbawlpa in khoih le ihmut cim hi le lai. Halleluiah. Tua hi takteh Pasian tawh kisai peuhmah pen ai bang lian ding. David pen a khol bang kai le pen Pasian nam hi zen ahi. Tua zah donga Pasian tawh kidim ahi. Halleluiah. Ka khua uh ah, ka pute khat uh amah zatui zong sun thei. Zatui zong sun thei inah, cina zong dam. Ahi hang i theihsa mah bang khuata cih pen a bat sut tam ahi ve. Kha nih kha thum khitte pia cih khawng, an lakte buhum a pia cihte pawl dan, zatui kisunte pawl. Sian bang limtak lak kei leh a kimangngilh cihte pawl dan. Tua kawma aman sing zong phuk inah, sing zong at inah, mawtaw khat bang zuak le pen a teng a ngah mawk. Hih zatui sutte ni khat pumlum a sut hanga sum ngah pahpah lo a bat hi lai maw. Tua mawtaw sing a kiten ziahziah laitaka cinate kipai kei cianga kihopih, pu ci, hawi bang ci. Tua hi leh tun manta maw man ei ci. Tua hi leh hih zatang nong piak teng nam li nam nga bang ci leng, na bangci piak ding a cih leh, amah pen tua zatang hi cih pen a sum kipia pah mah leh tam lo. Kipia pah lo a bat. Hia takah mawtaw kiten ziazia sing. Khatvei mawtaw pai khit leh a tenga a kat a kat a sabuai tungtung mawk in. A lungsim pen hi lam lo huam mawk a cia. Tun tua hi leh kei tun tuni tak bang, bang le bang na pia ding kia. Tong nih tang khat le nga nih tang khat na pia uh ci maw. Tong nih tang khat le nga nih tang khat na ci sing hi lo maw, zatui hong dong kai bi ai mah ve dei lungsim a sing bek om ei ci. Amah pen a sing pen mawtaw khat pai le a tenga ngai hi pen bel ngah pahpah lo a bat hi lai cianga. Bangzah pen bang teng nitak te na pen i kia tong nih tang khat le nga nih tang khat hi cia. A sungah sing bekbek kidim ahih cianga. David pen a sungah Jesu bekbek Pasian bek kidim ahih ciang pau le Pasian thu bek ging hi mawk ahi ve. Halleluiah. A bawlpa pen in ka lai bawl tak mahmah ci, na kam la kei thu bekbek, na khuak sungah la kei bekbek, na mit in la ka bawlsa nate en in patpat. Cih Pasian in David e te lungkim lua. Ka lungsim hong tuak, ka deih bangah na sem ding, Jesse tapa David ka mu bang ci hi lai. Ei bang bel hong mu leh nisim a hong hehsak. Nipi ni a tun tang ka lungtang hong khoih. Sawma khat a gugu. Hong ci, hong ci bel kithei lo ahi ve. Bang ci mawk ding. I ve takate gen di bawl nuam kei lua hiam ci. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Thum vei Topa hoih hi awng ziazia dih nei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Halleluiah, halleluiah. Tua hi ciang David in ah mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om ding hoihzaw hi. A nuai-ah gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Gitlohna a cih cianga khuttum zialzial, temkhawng tawh mi delhdelh cih bang hi lo in, gilo i cih pen ama thu lo, thu sa lo, Pasian zong phawkkah a nei lote, tuate khawng tawh kikholh a om mawk pong lel sang, Pasian sang leitung na thupi a sa zawte, leitung nopsakna sungah a lungkimte, tuate i hau mahmah ta leh tuate inn sungah om khawng sang, ka Pasian inn ah a kongcingpa hih ding pen ka utzaw hi. Halleluiah, halleluiah. A bat en leuleu ni. Tua ahih mana David in a teelna a hang pen bang hiam i et takteh, Pasian kong gei-ah a om ciangin, Pasian inn kongcingin om leh bang a khua na zi om, bang teng bang ci, koi ci cih pen David in tel lua ahih manin, Pasian kong gei-ah om ding a utna a hangin na bat khat, Pasian aw kiza hamtang ding cih pen a man tel hi. Halleluiah. Pasian aw kiza hamtang ding cih a man tel hi khat. Nihna ah, koi-ah om ding, koi-ah pai ding, bang sem ding cih kithei thei ding hi. Pasian in David tawh tua om in, tua tak ah pai in, tua sem in, cih i om nading kithei ding a, i pai nading kithei ding hi, i sep ding kithei ding hi, ci. Kana mopawi ah Topa pau, Topa hopih lopipi a, cycle tawh cianciau ip dim a sum 5000 katte pua in lengah tui zong a leng zuahzuah. Topa ci hi lo a cia, mu lo ang ciah kik zuahzuah le luai ve. Ahi hang Topa pai phei lah, tua huang sungah a tulih leihte kiangah bang kisawl tam ci a, a na ngak, tuikhuk gei-ah a na tulih leih tanute kiangah Topa i sung pai phei. Tua tuikhuk a tui pen hih hong dim, hih hong khai un la, hih bel guk teng hong dim uh a cih teh, hih a tengin a aw za in hong dipdip, hong dipdip uh leh, a dipdip uh tui pen a bel sung a tung peuh, a tun peuhpeuhte lengah tui suak ziahziah mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa sawl hi ve. Topa sawl lopi a tai teng lei ding khat zong a mu kei ve, sum mah tawh hong ciah kik ve. Ahi hang Topa sawl a zate tui khai pen lengah tui suak ziauziau mawk. Tuikhuk a tui pen bel sung hong tunte lenggah tui. Tunin tua pen bang, i gengen Pasian kammal pen nang sung hong tun ciang na kitangsap thupha ding hong suak ziahziah ding hi. Amen a ci ziahziahte Topan ciahpihsak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Ho rabakarabatis. Thumna ah, Pasian kiang pan i kisap khempeuh kilamen thei hi cih pen David in thei hi. A kong gei a om leng kisap khempeuh hih sung pan lamen ding, lamet khuan zong om ta. Kong gei hiam leh Pasian aw za ding. Nihna, bang hong sawl ding. Thumna hong piak peuhpeuh san theih nang za nai pah. Zong pia hamtang ding cih pen a kong gei a omte pen piak hamtang ding, thupha sang hamtang ding cih pen tihcia cih David in tel ahih manin Pasian kong gei a om ding pen thudang tampi takte sang utzaw hi mawk hi. Halleluiah, halleluiah. Tua leh hih kong pen bang kong kici hiam a ban en ning. Lai Siangtho sungah hih kong pen thuman mite kongpi ci hi. Hih kong pen thuman mite kongpi ci hi. Hih thu Pasian in zan khat hong lah khit zawh a kipan ka innkuan nuntakna uh le ka pawlpi ministry nasepna kilamdang mahmah hi. Pai ziahziah pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Thuman mite kongpi hi ci hih kong pen. Late 118, tang 20na ah, hih in Topa kongpi ahi hi. Thuman mite bek hih kongpi ah lut ding hi ci. Kamdang khat in gen leng, hih kongpi ah kuaten lut khuan nei hiam? Thuman ngiat ding, thumang ngiat ding, thuman ngiat ding. Khatna thumang ding, nihna thuman ding, thuman ngiat ding. A vom khawng a kang ci tentan lo ding, a vom pen a vom mah ci ding. Halleluiah. Amen. Numei khawng pasal ci lo ding, numei mah ci ding. Halleluiah. Pasal khawng zong numei ci lo ding, pasal mah ci ding. Amen. Zi zong le zong numei lak mah zong ding, pasal zong pasal lak mah zong ding. Zi khawng numei lak, zi khawng pasal lak a zong lo ding, i pasal ding khawng numei lak a zong lo ding. Thuman ngiat ding, thumang ngiat ding. Amen. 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 Pasian in kang a cih khat pen, aw hi mah ei, Topa kang ci ding. A vompi a kang ci se lo ding. A san pen a eng ci se lo ding. Amen. Tua pen thupi mahmah hi. Gente pawlpi tawh kisai bang ahih leh kikhop bang diang lap lo na hia cih pen a pai hak a lap lo gige pen mi puai nih ci pong lo ding. Hi mawk ai ve gen nopna pen. Hong kilet kha deih nadingah a ciang pia chet tuamtuam at mawkmawk lo ding, gen mawkmawk lo ding. Sorry mahmah ei, hong pai hak kha mawk hi lian lo ding. Bang hangah hong pai hak cih leuleu ciangah puanpuan lenlen a gen ding. Lengla om mawk cih lo ding. Zingsang khang mahmah ci setset ding. Amen. Amen. A zingsang khang mah kim lai pen a lek la te ciah thei lo ei ciang pai thei pak lo mawk ci lo ding. Thuman ngiat ding. Amen. Amen. Thumang ngiat ding, thuman ngiat ding. Tua leh bang ci? Tua kongpi ah lut khuan ngah ding hi pan ahi ve. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Tua leh en pen a Tulsa khawngah i pai kawikawi a, a citizenship ngah theih nang inn sung hong lut khuan ngah, a citizenship letmat khawng i ngah lanlan mawk hangah a Pasian ngiatin American mi hi ci, American thupha na tukhang na khang zang ding hi ci, ci hong piak pen ngah maw ngah lo ngaihsut kul lai. Tua lai te khat tawh hi na a gam mi lenlan pong a gam mi a khut dong en nak tam lo mahmah mawk ai ciangah i tukhang i takhang a dingah i letmat tawi khawng a limci mah hiam? Gam mi i hihna pen i tukhang i takhang a dingin a heavy mah hiam ngaihsut kul mawk ai. Tua ahih ciangah hih Lai Siangtho gen pen a mun na gen lo inah a kimu thei lo kuam thu khat gen gige. Tua a kimu thei lo kuam sung khatah na nilan a man nak le a kimu thei leitang tungah a gualzo pen pa suak den ding na hi ve. Halleluiah. Hei! Hei! Topa aw lungdam lua ing cih thum ve, khat nih thum. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Topa aw lungdam lua ing. Halleluiah. Hih Hih in Topa kongpi ahi, thuman mi bek hih kongpi ah lut thei ding hi. Piancil lian 28 a neu 17 ah, hih kongpi pen Jakob in a pa a nu in pan tai khia a pu Laban kiang a taina lampi ah na mu kha hi ve. Hih kongpi pen Bethel ah na mu kha hi ve. Hih in Pasian inn ahi lo, Pasian inn lo a dang hi lo hi. Hih in vantung kongpi ahi hi ci. Jakob in na mu kha hi ve tua kongpi. Tua hi ciah Bethel ci-in suangtum khat na tungin sathau na nin Bethel na at in, Lai Siangtho lui in a hih kongpi pen kha sung pan Jakob in mu hi. Tua hi ciah tua kongpi gei-ah i om khak ding thupi hi. Tulsa bek ah om hi loin tua kongpi gei-ah i om khak ding thupi hi. America gam a tung bek hi lo, tua kongpi gei a tung, tua kongpi gei a om nu a om pa hi ding thupi hi. Halleluiah. I gen nopna tua kongpi pen hih America satte bawl kongpi loin, hih America gam, America leitang, hih America taih, tau America taih, leitung na khempeuh a bawlpa kongpi hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupi hi. Tua pen koi ah kimu hiam i cih takteh, a ban en leuleu ni ei. Lai Siangtho Thak ah hong thuat ta. Tua Jakob in a muh kiau kongpi pen Lai Siangtho Thak ah hong dawk ta. Kha sung a muh kek pen Johan a lian 10 a neu 9. Jesu in kongpi hi ci. Halleluiah. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Keimah in kongpi ka hi hi. Mi khatpeuh in keimah ah hong lut leh gal tawh kipelh ding hi. A tet a ne, i nuntakna a lauhuaisak thei, i nuntakna a susia thei na khempeuh pen Jesu kongpi ah i lut nak leh tua khempeuh ei tawh kigamla ding hi. Halleluiah. Nihna ah, sungtum pusuakin an ne ding, gamtat nading a mu ding hi. A nek ding mu ding a, a gamtat nading mu ding hi ci. Tua hi ciah tua Jesu kongpi ah i sungtum pusuak a, tua Jesu kongpi ah i om nak leh, a kongcing ah i om nak leh, a kong ah i om nak leh, tua tak ah i pusuak nak leh nek ding lunghimawh om nawn lo ci. Gamtat nading zong lunghimawh om nawn lo ci. Ahih dan, a kong gei ah a lum liuleu den pa, mi muhna ah Karmel mual bul leihawm sung khat, kici kha ding hi. Ahi hang Pasian kong gei ah a lum liuleu Elijah, nitak a khatvei, zingsang a khatvei, kum khat tawntung Pasian in va-ak, mo emsa le sa emsa puaksak liahliah hi. Halleluiah. Tua pen em tawm lala satsat hi zen hi. Vak in pua viauviau cihteh tua peuhmah bel leilam tawh kithih kha lo ahih manin namtui mahmah ding hi. A sat leh zong aman vak in lenpih a, ciah huih in mut khing ding hi zen ahi. Halleluiah. Tua pen Elijah ne kekkek in kum khat a man khitteh a lui tui kangtai cianga Pasian in tui kangtaite Zarephath khua ah meigongte nuta om in tua takah pai inla an nek khat ngen in ci. A lup lai nading pen a tui om nawn lo ciah paikhiasak ta hi. Tui cih pen Pasian kammal hi. Pasian kammal tawh omkhop lohna kuam peuhmah sawt kidiah khak loh ding thupi ding hi. Halleluiah. Tua takah hong pai vingveng pen kamsang, tua Zarephath khua meigongte nuta in ah sing na ek kei in ah va ding pen, ei, nutate, damdam maw ci. Ah, Pasian mipa, dam mah. An nek khat hong bawl dih vo, gilkial kei ei. Aw, Pasian mipa lungdam ei. Ko zong nek khat lian mah a om hi inah, tua huan nadinga sing a na tom hi inah, tua sing ka tat om khit cianga an huan ding inah, ne dingin an om nawn lo ahih cianga sih ngaka om ding a na ci hi ung ei, Pasian mipa. Tua hi teh lungdam ei. Ko ne leu la om nawn lo, gilkial a si veve ding. Pasian mi khat hih nek khat piak theih dingah nong tun mawk, vantungah ka lukhu ding uh hi ei, lungdam lua ci-in ah Elijah adingin huanin pia uh hi. Elijah in a vekpi in ne khin a, bangmah om nawn lo hi. Elijah zong om paikhia pai in ah, na nuta ding huan vo ci-in ah gen ziau hi. Tua nutate in an huan ding om nawn lo hi cih thei uh ahih manin sih ding ngakin lum uh hi. Si lo ahih manin a tapa va paikhia in an bel teng, an koihna teng a va et leh an huan khat na om kik mawk hi. Nu, an huan khat om kik hi lo maw cih leh bang lak ka om ding, na mitkha na duh bawl hi inteh, na deih bawl hi inteh, om kei inteh. Hi lo, nu om hi ci a lah leh om mawk ahih ciang nu toto in huan in a lai. Pasian mipa i piak pen Pasian a zah khat hong pia kik. Hampha siang bawi i si zongin ah ei leitungah Pasian adingah na sem kha man, vantungah i lukhu ding khai a pawi man hi a ngei. Tun bel huaiham nawn dah ni, a si ding hi mawk teh, dinsa tu kin lu kitam leh na di ai teh, lu hithiatsa si leng na lo ding ai teh ci-in ah a nuta uh a lum pen si tuan lo ahih ciang i lungkiat lua mahmah hi. A tapa in tua a ip teng a va et kik leh an huan khat na om kik leuleu. A thum vei taktak ciang hihte nuta in a tha thei ta. I dan pen gil a kial nak leh a om dan hi ci-in thei ta. Halleluiah. Tua ahih ciangah gil a kial nak leh toto in na huan mahmah in ah, ne mengmeng in ah, belteng sep in, belteng sawp in khup in lum kik lian. A veng le pamten hihte nuta tu dong nungta cih pen an nei ding uh hi ci-in. Damiah taih ding a pai lua lah bangmah mahmah om lo. Bang ni a tu dong nungta. A et uh ciangah a lum bek hi lo, awng a hawh liatliat lah mu zel uh. Awng hawh cih pen ni kei leh awng hawh lo ding maw kai ciangah. A nawmte pen a gil a kialte toto in mi zong inn ah um le belteng le ipteng van ah hong pai zel hi ci a theihte amau zong a thawhtote om ning thei ta tho phei pan zong en nawn bung ziauziau in na huan mahmah in, na nek mahmah in, belteng na sep mah, na sawp mahmah in ah khup lian in lum kik leh a dente damiah taih ding, guta ding teng kahto lianlian en le bangmah om lo. Pasian in ah a lom piak loh pen a hang bang hiam cih leh guta ten gu lel ding, damiah ten taih ding in ah mi nekpih lel ding ahih ciangah a nek khopkhop koihsak kekkek hi. A longchong zi dingah a na koih zaw. Tu ciangciang kong zong pen a lomlom a sum i khol theih nai lo zong pen a longchong zi lam kian phot zong hi thei ding. Halleluiah. Na vei takate gen um lua ing ci uh. Halleluiah. Khut beng a Topa pahtawi ni. Halleluiah. I Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Topa hoih hi, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khut beng a tawh kipsak ni. Halleluiah. Tua ahih ciangah mi khatpeuh in keimah hong lut leh gal tawh kipelh ding hi. Sungtum pusuakin an nek ding gamtatna a mu ding uh hi. A Elijah bek hi lo in, Elijah tawh kizom kha meigongte nuta nangawn guah zuk kik dong an nek ding patau lo, gal patau lo, kuaman amau bangmah nawngkaisak lo. Bang hang? Amau Pasian kongpi gei-ah om uh hi ve. Halleluiah. A ban en leuleu ni. Kongpi Jesu gei-ah om in. Kongpi Jesu gei-ah om in. Khatna ah Jesu in hong hopih ding hi. Amen. A kong gei-ah kua, nang na inn ah kuamah om lo pi pen na inn ah kuamah om lo. Gentehna sia gen pu bai le innkuanpih in huzi pai ci ni, ahih kei leh thungen a pai. Om lo pi pen. Hei, a nu! Ci pong mawk leh khiatna om lo ding. Ahih kei leh sianu inn ah sia gen pu om lo pi biakinn pai pen. U Gen, mawk sap a vau leh tua pen haivai mahmah hi. Ahi hang kong mai-ah amah tu phiuphiau hi leh innsung pan, "Ei, papa, U Gen, na pau pa sampak sim a bang ahi a?" Aman zapah lian hi. Kong gei-ah na om nak leh hong kihopih ding a, hong kihopih ding teh na zak theih nading ciangciang namna hong kihopih dingin a om lopi kimawk hopih cih bang om thei lo hi. Tua hi ciah Topa Jesu in kuate hopih? Kong gei-a omte hopih ahi ve. Halleluiah. Kong gei-a na om leh bang aw za ding? Topa Jesu aw za ding. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Jesu nambat khat bangci, Jesu in hong hopih ding. Nambat nih, Jesu aw za ding. Nambat thum, Jesu makaihna nuai-ah om ding. Nambat li, Jesu deihna bangah gamta ding. Nambat nga, Jesu kiang pan deihna kicing ding. Nambat guk, Jesu gei-ah lungmuangin om ding. Nambat sagih, Jesu tawh minthang khawm ding. Halleluiah. Oh, Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khatvei i vekpi in a ging in a ci lai ding. I kam mahmah a gin ding thupi ahi ve. Amen. Kongpi Jesu gei-ah om leng, nambat khat, Jesu in hong hopih ding. Nih, Jesu aw za ding. Thum, Jesu makaihna nuai-ah om ding. Li, Jesu deihna bangah gamta ding. Nga, Jesu kiang pan deihna kicing ding. Guk, Jesu gei-ah lungmuangin om ding. Sagih, Jesu tawh minthang khawm ding. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Kha le a ban en ni, Noah le Pasian. Noah le Pasian. Noah pen upmawh tak cih bang om lo. Teembaw bawl dingin Pasian in amah hopih in sawl ta hi. Bang dingin Noah Pasian in teembaw bawl dingin sawl hiam? Bang dingin Pasian in Noah hopih hiam? Dena i gensa mah bangin a aw a zak nading munah amah om hi. Bang dingin sawl hiam? A aw a zakna mun, a zakna mun ah, a zakna mun dingah a om den pa le a innkuan a sih ding pammaih sa hi. Tua ahih manin a sauna tong 300, a zaina tong 50, a sanna tong 30. Teembaw khat lam in ci a tih a ciah in kisawl ta hi. Topa Pasian, tong 30, tong 50, tong 300, nang tong zang ding maw, kei tong zang ding zong cihcih ka kam tam se kul lo hi. Aman tong a gen leh a lam ding kei, kei tong hi pah ding cih tel lel hi. Mi tong zong zat kul lo, kawm kul lo. Halleluiah. Pi Khau gen le bel kawm kul ding, tong ciangah pen a sem ding pan ama teh ziauziau hi zen ahi. A thu na man nak le nang a teng mah kizang ding zen aw. Halleluiah. Nang a teng mah kizang a, tua tawh Topa min a thang ding hi ve aw. Tua tawh nang pen Topa in amah tawh minthang khoppih ding ve aw. Amen a ci ziahziah te thupha tawh Topa in i lam hong ciahsak ta hen. Hoi. Halleluiah, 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 halleluiah. A ban a bang, Noah Pasian thupiak sem hi ci. Noah in tua kipan Pasian thupiak sem to hi ci. I theihsa mah bangin a teembaw bel mual tungah lam bel ci lo ahi ve. Ahi hang teembaw ding a kihih himhim nak le sing pen a to penpen ding teel kul, tui tungah zat ding. Tua leh bang singte to pen? Huih mutmut, nisa a mu le huih a mutmut, a neu a kipat a gol dong huih mutmut singkungte bek to. Tua leh huih mut khak mun diak singkungte pen lui tawngate hi lo, mualdawnate. Tua hi ciangah mualdawna sing teng mah phukin, mualdawn mah ah lam kipan pah, a kaih nang tu a dana sai cih bang, singdom set cih bang om lo. A mun mah at, a mun mah lam pah lel uh hi. A muh peuhpeuh in lamdang sa. Teembaw dingah lah tui gei om lo. Inn dingah lah khuam kiphut lo. Hihte pata nasep mahmah pen bang hiam telhak ci-a mite i gensiat leh simmawh leh a haivai a kigenna a thuak den innkuante hi. Pasian vai himhim pen leitung dan tawh a telhak tam thei hi. Halleluiah. Tel sawm lo ding hi hang. Upna tawh letkhanin zuih sawm ding hi hang. Tua leh Pasian teembaw a man le a man mah, man a cih mateng a semsem ahi ve. Man ta cei a cih mateng pen man nai lo hi mawk ahi cia, bangteng kisam a cih le mun pawlkhat khatte bang pen keltal nai a zut ding, sing nai a zut ding mun na pawlkhat na ha mawk ahi cia zut. Man ta cei cih om nai lo cia et le aw, paden pau khat kibawl nai lo bawl. Man ta cei cih mahmah om thei lo ahih ciangah zongzong bawl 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 bawl. Ta sem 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 le ta tawpna takte bang pen a kisapna zong thei nawn loin mun khat bang puan tawh mawk nawtnawt tung le man ta, tun bel man ta tak buang cei ci. Halleluiah. Tuate aw a man ei ci a khawl hi pan. En man i ngei cia khawl hi lo. Pasian in man cia i khawl lo uh cih lo ngal a man hi lo. Halleluiah. Ei man tawh Pasian man a cih hi lo. A man man a cih lo bek a man hi pan. Tuate na innkuan un tembaw sungah lut vo ci Pasian sawl. A innkuan uh a tembaw sungah hong lut ta uh hi. A lut ding nangawn zong Pasian sawlte lut. Man ta hang e, na lut kholkhol ko kei damin hong lut ning e cih bang zong om lo. Pasian a lutsakte lut ngeingai uh. Kei a ban en ni ei. Piancil lian 1 neu 19. Pasian cih bangin tembaw sung pan paikhia leuleu. Na innkuan un paikhia ta vo a cihte paikhia leuleu. Tua hi leh bang hangin Pasian makaihna ngah kei mawk hiam? Bang dingin Pasian in Noah i hopih? Bang dingin tembaw lam dinga sawl? A kong gei-ah om ahih manin Pasian in hih pa innkuan a sih ding phal lo. A kong gei i cihte bang? Hih takah Noah in Topa aw a zakna pen Pasian maipha a muh man hi. Pasian in gupna tembaw a lamsak pen Pasian maipha a muh man hi. Tua Pasian sawl khempeuh pen Pasian ading hi lo a, Noah te innkuan ading hi. Pasian in ei hong sawl khempeuh pen mi ading zong hi tuan lo a, Pasian ading zong ei ading mah hi lel hi. Halleluiah. Mi in hong sawl le bel amau ading hi. Pasian in hong sawl peuhpeuh pen ei ading mah hi lel hi. Tua hi ciah Pasian sawl na man kei a, Pasian bang sawl tam na cih kei leh mi in hong sawlsawl lel ding hi. Ahi a Pasian in hong sawl nak leh mi in hong sawl nawn lo ding a, Pasian sawl na sep nak leh nang a vive hong hi toto ding hi. Khutbetna tawh la ziahziah ni. Halleluiah. Ke a nunung pen i gen loh a point pi hi ta. Piancil lian 6 a neu 9 i vekpi sim ding. Noah in Pasian tawh lam paikhawm hi. A Lai Siangtho a ci ngiat hi. A bangcite a paikhawm? Ka lai zezen. Noah le Pasian lam paikhawm ci, Pasian a kaltom sinte ci ken. Tonkhop i cih pen khe tawh kalsuan hi lo hi. Noah a lupte zong Topa tawh lumkhawm, bangci lumkhawm? Aw, nitang tum Topa in hong kem kei leh, Topa in hong angvan in hong kem kei leh, kei lupna a cidam a lum kha lo ding. Mani zingsang i lupna pan cidam a tho napi a lupna tum kik lo mi tam hi. Thei pah ding hi teh. Inn pan vakkhia inn a tung kik lo tam hi. A va zon uh leh a itaih khong dam mawk hi. Thei ding hi teh. Zan cidam taka lum napi in zingsang tuate pumphel langkhat khua na phawk nawn lo mawk, om mawk thei hi. Thei ding hi teh. Aw, Topa sun tawntung hong kem mana lupna tung nuamtakin a lum lupna a zuan lak ka hi mawk a ci hong ngaihsun in. Tua hi leh tuzan tawntung zong Topa in hong kep leh zingsang a kikhong lo ding hi pan bek a, kei thu tawh hih zan khat pen kantan zo kei ning ci telin Topa lungngai kawmsa lum ahih cianga Topa tawh a lumkhawm hi mawk ahi ve. Zingsang khanlawh takte, aw, Topa in kei hong phong kik, nitak khuavak siangtho ah hong kha kik hi mawk ei a cihteh Topa tawh a khanglo kik hi mawk hi. Tua khit tak ciangah, aw, a tu takte, ai, kei thu hi peuhmah lo a, Pasian in zana ka nek teng tun a kul nawn lo teng hong lakkhiatsak hi zen a ci a man thei. Tua bang na ngaihsut kei leh kul tawh kul lo tawh paikhia mang na man ding hi teh. Hihte khawng pen a ut hunte pai, a ut hunte pai lo cih khawng pen ei hi lo. Zun khawng bang pen ip thei cih khawng ei thu hi lo. Khamtungah crusade ka bawl lai, nute khat, amah zong dam nuam le Pasian it lo mahmah in, ki-ap hang pai le pen pulpit le a ki-ap khempeuh pen zun gim a nam hi lian. Pawlkhat bang awk ke, ki-ap kawm a awk ke. Amah pen a zun ip thei loin pai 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 ciah nik kawt. Kikhop kuante khek hang pai pen kikhop man mah kawt zihziah khin den hi mawk hi. Hong suah mahmah hun cianga tha cih khawng ka lai, Topa, ka thak mateng a na phial zonga pai lo cih khawng, ka thakte pai cih khawng, a pai ding zah teng pai, a bekpeh a na pai khin lo cih khawng, a kei letlan nih loh teng Topa. Khampata ka mung leuleu in bel kei a cih loin zun a thakte, Topa, na zun hong thaksak ning maw ci. Nitak bang a lup dingte puan teng suah in nui thuk. Topa, nang sun tawntung puan hong kawm, na puan hong silhsak, hoih tang khepsak ning maw Topa ci nui kheukheu in khepin koih mawk ahi. Na puan cimawk ahi ve, nong khepsak ning cimawk, nong silhsak lungdam in cimawk, nong kawm cimawk ahi ve. Tua dan a na gamtatna khempeuh Topa hopihpih a paupau a ama hang vive hi cih na ngaihsutsut teng pen Noah Topa tawh lam a paikhop banga a Topa tawh a paikhawmkhawm hi mawk na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A tuate pen a kong gei a omte hi mawk ahi ve. A tua kong gei a omte pen kihopih leh a za lianlian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen a ci ziahziah te in sungah thupha tung ziahziah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tua ahih manin ah Abraham le Pasian khatvei en kik lai ding hiam? Den zong tampi tak gen khin hiam? A banah Pasian in Abraham hopih, na gam le na beh na inn pan kong lah nading gam ah pai in ci-in hopih hi. Hih a hopih ma-in hopih theih nading munah om khin cihna hi mawk hi. Tua ahih manin a aw za hi pah hi. Pasian, Abraham in Pasian a mu hi lo hi. Den i kipatin gen khin in. Pasian aw za lo a khuamu khat sang, mit tawh a Pasian aw za khat a pai nading tung zaw ding hi cih gen khin hi hang. Samson khuamu napi Pasian aw za lo ahih manin a pai nading tung zo lo hi. Silon bual a mittawpa, Topa Jesuh in a mit buan nuhsakin Silon bual ah na mai phiat o ci a sawlte Topa aw za ahih manin a aw za a pai vengveng le lamkhial lo hi. A mu hi lo hi, lamkhial lo hi. Bang hang? A aw za hi. Tui sukha lian ahih manin Silon bual hi ding hi cih pen tan ding a nei lo. Bang hang? Silon bual na tun ma-in tui khat ngap kha ni cin tua hi nai lo ei maw? A nihna hi pan ahi cih kigen loin Silon bual ah na mai phiat in ci ahih teh, Topa in tua gen ziau ahih teh, tua ka sih khak pen Silon bual hi ding hi. Kunsukin a mai phiat le khuamu ziau hi. Na tup na tun nop leh khuamuhna tawh pai kei zaw inla, awzakna tawh pai zaw in a ci ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Piancil a lian 12 a neu 4 ah Pasian gensa bangin Abraham pai hi. A banah en kik ni ei. Abraham tungah Topa kilang a, na suan le khakte tungah hih leitang ka pia ding hi ci hi. Pasian aw za a pai setset hi. A biakna gensia bel hi khang ing a, Buddhist ten bang ding a gamtatna hanciam uh hiam? Khitang khawng bang ding a khinkhin uh hiam? Bang ding tang loin hih ci detu in om uh hiam? A lungngaih uh pen bang hong kigen tam hi lo hi. A ngaihsutna zauvaksak lo ding a a bawl uh hi. Ei bel i tut le i ngaihsutna zauvak lohna a tu hi lo in bang hong gen tam a ci kibang lo hi. Bang hang? Amau a si in thokik lo a, ei a pa pen si in thokik hi. Zan ni tuni kikhel lo nungta hi. A nungta Pasian bia ahih manin hong hopih ding hi. Khutbetna tawh Topa muak ziahziah ni. Halleluiah. Na it na tapa Isaac la inla, Moriah gam mual khat tungah meihal biakpiakna in hong pia in ci hi. Pasian aw za sinsen in pai hi. That dingin tem la leuleu, Abraham in a tapa that dingin tem lai hi. Pasian in tangvalpa su kei in ci hi. A nungah tuu khat koihsak hi. Pasian aw za setset hi. A awzakna sungah Jehovah Jireh Pasian i tavuan laknate pen kipei ziahziah mawk hi. Leitung nuntak hun khat sungah bang ne bang dawn bang silh cih thupi lenden lo hi. A thupi penpen van le lei a bawlpa pen hih leitung mahmah pan ama khutma khema mu a, ama lawnkhakna i ngah ding pen a thupi penpen hi mawk hi. Halleluiah. Topa in tua dingin khat ciat thakin thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Galkap mang Naaman in a phakna a damteh, Eliseo, tua kipan ka biak ngei Pasian ka bia nawn kei ding hi. Israel gamah Pasian om hi. Israelte biak Pasian nungta hi. Tuni a kipan ka sih dong Israel-te biak Pasian lo ngal a dang tung meihal biakpiakna ka pia nawn kei ding hi. Tua tawh hong ciah hi. Syria kumpipa in ah nang bata i lih lai-in ken hong sawl lo, biakna khek ding a hong sawl lo, zato kah bek a hong sawl. Bang dia nang biakna khek sang ciah kik ci-in a za phiuh ding maw, ahih kei leh teidan pia ding maw, tatet tacuan thong a khum ding maw, a ut bang hong hih hen, phamawh kei cih khensat a, a biakna khelsa a ciah ahi ve. Bang hanga aman tua khensat ngam? Ka za pan hong phiuh le phamawh lo, hong thah le phamawh lo, a loh ciang ne thong nan tatet tacuan phamawh lo. Bang hang? Ka sih ma van le lei a bawlpa khut ma ka muh vala ka hamphatna a dang om kei ci hi mawk hi. Tua lian pen Pasian mai-ah ngaihsutna namtui pen hi bek a, tua lo leitung nate tawh hi a kidim le piang lo ding hi. Bang hang? Rocket-te khapi tung kah dingte pen a sen a sen a paito ahi ve. Deihtak a hong kahte a masa khat hong a kuang leh a mei a lawngsa lompi khat, amah a lawnto, amah a taito khit tak leh lawngsa a taito lai ding kul a ciah lawngsa lom khat kia. Bang tai bangzah, kilometer bangzah khat lawngsa kia leuleu, kilometer bangzah khat lawngsa kia leuleu in tua khit ciang amah khapi gei a va tung ahi ve. Khapi gei a tun nadinga ahi pan a paikhia meimai tawh kitung zo lo ahi ve. Hi takah America bangah no thei zaw lai ding. Khapi tung kah Armstrong-te hi khapi tung tawh kisai NASA mipilte omna khuapi gampi ahi ve. Mawtaw i tuan takte bangmah a sisi om lo, kikahto piaupiau le lai ve mawtaw. Vanleng i kah ding le bel khedap teng suah, kawngkak teng suah. Tua ta gas, a gas tawh kisai a pa le temta pa le kilakhia, vanleng tungah na khempeuh kipua thei nawn lo. Mawtaw tungah na khempeuh kipua thei. Thawlai bang hi leuleu le siktum nangawn kipua thei. Mawtaw manlung ahih leh siktum kingah nawn lo. Vanleng ahih leh na khempeuh kingah nawn lo. Khapi tung ahih leh hih i silhpuan zong kingah nawn lo. Amau puan khat om ta. Ei anteh buhsi le aksang ngapi gatamte kingah nawn lo. Vaimimtang ciacia DC a om ahi ve, ante pen vaimimtang sang neu zaw lai ve. Tua khat khawng nei ziau le kal khat gilkial lo, zun thak uh lo, ek thak uh lo, tua dan tawh pai ahi ve. Takah an phelpi hi cipi, barbecue lompi khat puato in a ne mawk le cin man ding ahi ve. Na rocket kah nawn lo ding ahi ve. Kingah lo, kingah lo. I puante zong kingah nawn lo. A khapi ciang. Tua ciang tun theih nading hihte kingah nawn lo. Ama puan khat ahi teng suahkhia in. Puan nangawn pen siang maw siang lo cih pen limtaka computer in a sit hita. Ei mit tawh kimuang lo. Tua ei hi, hih khuk valvalte pawng hong kingah nawn lo. Computer tawh sit phong om le kapkhia hi mawk ahi. Man sungah kikoih dikdik puan khat tawh kikah tawh. Tua sang a sen sang zaw khat hong gen hi. Tua khapite, aksite khempeuh khengin, a inn ka et tak ciangin, kham kong zing ka tawn ding hi. Jesu tawh kilen tang. Tua mun i pai dingte, hih liatluat zong kilakhia ding hi lai, hih tawh kipai thei lo. Hih liatluat kilakhia ding. Hih bel khapi tung ciang sihkhuan nei, khapi zong leitang mah nam khat ahih cianga. A hiang tua khempeuh khenna ah hih liatluat, hih pi nga le len mah thum zong kingah lo, suahkhia ding. Nuntakna kha leng vingveng ding, hua taka a omsa body tawh pai ding hi mawk ahi ve. Tua ahih cianga a san semsem le van a kipua thei lo tam semsem hi cih tel ding thupi ahi. I zat nop mahmah le i suahkhiat ding tam mahmah ahi ve. Halleluiah! Hei, hei, hei. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. An tan nih khawng a, kei muh khawng gusim a nek khawng tawh kizang lo ding ahi ve. I vei taka te nohse, nohse hi ci le lo hi ci, a nuam kei lo a hia ci. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A tua ahih cianga Paul in ah Kolote sungah, Kolote lian 3 a neu 2 ah, leitung nate lunggulh in om kei, tunglam nate bek na lunggulh un ci ahi ve. Tua pen ei Zomite in tunglam a cihte a khapi mah sa pai cianga lakah toh ngam lo hi ciang khapi aw hong kia, hong kia. Na koi lai, na tat, na tat. Ka khelbuk ka tat, ka tat. Zingsang an in bang na huan a, khuangbai an teh ka huan a, a tui ka hawp ka hawp a, ka gil a puak kilkel, buhtei kawi tawh ka sat kham ci lian man lian. I lapa phot pen khapi tawh panin gil kitam tawh tawp hi zen maw, bang ci ni. Dai lua hi mawk ahi. David Pau Nawn la sa, mite khapi tungah kahkah la Zomite suksap ci mawk ahi ve. Kahto ngam lo cia khapi man hong zuan suk le ut hi mawk ahi ve. I la phuah phot mahmah phot pen tua hi mawk ahi ve. An nangawn pen ei duh bangbang a nek hi nawn lo dingin, pumpi a ding a nek ding a kilawm bang om hiam cih i ngaihsut teh a sen khat a kah hi pan ahi ve. Duh teng nek lai le niam mahmah lai ahi ve. Duh teng ne cih le niam mahmah ahi ve. Kei pen Pasian tawh kisai ka hih manin hong thaisak ding, hong giksak ding hong nek le bel lem lo ding hi cih pen tua ciang ngaihsutna nei dingin, bangin hong zangsak thiangthiang ding cih khawng, bang hileh tham ding, bang hileh hoih ding cih khawng te nek ding hong hi ta hi. Ei duh khempeuh a ne hi nawn lo, lim i sak khempeuh a ne hi nawn lo in, i pumpi a dingah a kul lian khawng le a kul zah khawng ne cih teh a sen khat hong kah ta hi. Tua khit takteh nek tung kingak nawn loh tak cianga huih lakah kitai hong hi ta pan hi. Huihte sangah a sangzaw a tai cih takteh a kul mana ne hi bekin, ne kei le zong phamawhsa lo cih ciang a hup a om nawn lohna mun tung ta hi cianga om thiangthiang hi ta. Kia cih lam se lo, puksuk cih lam se lo, i om dandan a om hi kheukheu khat om ta ve kha sungah. Halleluiah. Hei, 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 halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Thukhente hunah, thukhente hunah mi nih thu cih khat tua gen nuam pak hang. Gideon le Pasian. Thukhente hunah den zong pawlkhat gengen khin hang ina. Thukhente hunah mi nih thu gen ding hi hang. Khat ah Gideon thu. Pasian in a thahat a vanglian mipa aw ci-in ah Gideon hopih hi. A nihna, Gideon in ka innkuan sung panin kei in a neu pen ka hi hi ci-in Pasian gen kik hi. A thumna Lai Siangtho ah, nang tawh kong om ding a, mihing khat bang lelin mite na vatkawp ding hi ci hi. Kuampi dim phial mah ta se leh mihing khat suk bangin na su ding hi ci mawk hi. Tua hi ciah Gideon in tua Pasian kammal a ngah pen nauhsong pawl nuclear sang muanhuai zaw hi. Nuclear cih pen lawn in ging lo thei lai ding hi. Dongkhuendong i cih pen, hong leng dong cih pen, dongkhuendong pen a santahna a om Myanmar ding a, hong leng lian pen a dingin hih dongkhuendong pen a om Myanmar diam cih pen a bawlten a mah khan ngam lo ding hi. Bang hang hiam, bawhlung suite a siam mahmahten nung nipi in tuak mahmah veng aw, hih peuh leng gawl lianlian. Tun sui leng a koi lo hi thei mahmah kei ua, tuak keng cih khat om mawk hi. A siamte nangawn in tuak keng cih hun khat om hi. A pilte nangawn in ka ngaih ka tel zawh loh khat om kei vaw cih hun om hi. Pasian a tua bang om ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i kisap pen Pasian mah kisam hi hang. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Nang tawh kong om ding a, mihing khat bang lelin mite na vatkawp ding hi. Tua pen Gideon le Pasian, thukhente sungah khat. Khat leuleu, Samson le Pasian. En in, gai in, tapa na nei ding hi. Lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zong dawn kei in. A nin bangmah ne kei in. Naupang in a sih dong Pasian tungah Nazir mi hi ding hi, ci a Pasian in Manoah, Samson nu le pa a gensa hi. Ahi zong Samson nuntakna en ni. Nu le pa pattahna le hilh teng bek tawh kalsuan hi ci. Pasian tawh kikhawl lo, Pasian aw ngai lo, za lo hi ci. Ama hoihsak le ut dandan a kalsuan hi ci. Gideon pen Pasian aw za setset hi. Samson in za lo hi. Hat em am pong in za lo hi. Za mel lo cia khau ta kiansak hi zuahzuah pong in sawt lo teh mit kikhel lel mawk hi. Man ziau mawk hi. Khat le khat en leuleu ni. Samuel le Pasian. Samuel le Pasian. Pasian in Samuel, Samuel ci-in ah sam hi ci. Hih lai-ah om ing ci-in ah Samuel in ah a lupna pan zan kimin Pasian dawng hi. Ahi zong aman Pasian tawh kisai kizopna a tui cong nei lo ahih manin a pu Eli kiang va tai hi. Kong va kiu. Kua na hiam ci, pu aw kei hing nong sam a ci hi, kong sam keng lum kik in. Samuel, Samuel. Thum veina tai leuleu, pu bang hih ding om ei a. Bawi zan kim in kei nong sam lo ka hi aw. Pai kik. Ihmu kikhim hi a, Samuel, Samuel ci Pasian sam leuleu hi. Tua takteh Eli in ah hong sap kik leh ken hong sam lo hi, Pasian hong sam hi ding ahih manin na lupna tungah khukdin inla, van le lei a bawl ka pu Abraham, Isaac, Jacob te Pasian kei hi a om ing na cih lecin hong hopih kha ding hi ci hi. Tua dan lianin ah Samuel a na om takteh Pasian in amah hopih takpi hi. Eli tawh kizom nawn lo, Israel tawh kizom lo kum tampi sung Pasian in ah zenphuan in ah naupangno Samuel tungah thu tampi tak gen hi. A banah en ni. Samuel masa lian 3 a neu 19. Samuel khangah amah tawh Topa om in ci hi. Ama kammalte khat zong lei-ah kiasak lo hi ci. Samuel hong khangto hi ci. Amah Topa tawh omkhawm hi ci. Pasian gen khempeuh khat zong lei-ah a kammalte kiasak lo hi ci. Nuntakpih hi ci maw kai ve. Halleluiah. Tua hi ciang Pasian thu zong pen tam theih luat sawm nai loin i theih teng nuntakpih ding, khensat photphot ding. Nuntakpih mel om lo, thei to ziahzuah kei pong cih bang dan om thei lo. Halleluiah. Halleluiah. Topan tua dingin a thakin thupha hong pia ta hen. Samuel a lian 10 a neu 1 ah Pasian aw za-in Pasian Saul bangin Saul kumpi dingin sathau nilh hi ci. Pasian aw za, Saul sathau nilh. Khat en leuleu ni. Pasian sawlna bangin Samuel in David kumpi dingin sathau nilh hi. Pasian aw za lianlianin gamta hi. Khat en leuleu ni. David le Pasian. David le Pasian. Samuel nihna lian 5 neu 19. David in Topa thu dongin Filistia-te do-in ka kuan ding hiam? Ci ngiat hi. Pasian aw, Filistia-te do-in ka kuan ding hiam? Ci ngiat hi. Do ding, galaite do ding ci a leng pong lo hi, ka kuan ding hiam ci. Keima khut sungah amaute nong pia ding hiam ci-in dong phot hi. Pasian in kuan to in, na khut sungah Filistia-te kong pia taktak ding hi. Halleluiah. Tua mawk takte pen tihca lo mahmah ta ahih man David kuan to in, a do to le zo to ziahziah mawk hi. Awltakin zo hi. Bang hang? Galdona in Topa hi. Topa dosak hi mawk hi. Topa in minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. I zawh dong hi vet ni maw? Na zun a suak na paikhia lel un la maw? A hun tattatin la dan ni na. Samuel nihna a lian 5 a neu 10. David lian semsem hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah ompih hi. Pasian ompihte kum khat le kum khat kibang ngei lo hi. Pasian in hong ompih leh kum khat le kum khat na thutheihna, na nasep dan, na maban, na nuntak dan, na nuntakna kibang lo ding hi. Bang hang? Pasian ki pen khangto ding ci hi se hi. Halleluiah. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I vekpi in ei a ding i lak kawmin hih a gingin sim peuhpeuh ding hi. Khat, nih, thum. David lian semsem hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in amah ompih hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Ute naute, i lunggulh ding pen Pasian in i innkuan hong ompih ding mah lunggulh pen i nei ta ni. Tua hi peuhpeuh le om nai lo omsakpa in inn le lo, sum le pai, pilna, cidamna, innkuan nopna i cihte pen ama sungah i ci zihziahpi hi in ah, a thupi pen pen ama ompih ding i lunggulh ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Late 73:27 ah David in gen hi. I vekpi in sim dih ni. En in, nangmah tawh a kigamlate kisia ding hi. En in, nangmah tawh a kigamlate kisia ding hi. Halleluiah. Man dek ta ngei hi pen bel amah a tam lua zong hi khol lo ahi hang a, khang khat khom ding ahi ve. Halleluiah. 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 Jesu le Peter. Johan a lian 5 a neu 4. Tui thukna ah khin inla, ngasa khuhna ngen pai in, ci-in Simon thu a pia hi. Simon aw, ci, hawi Topa, na ngen tui, na gunkuang tui thukna khin in na ngen pai o, ci. Thu nong piak bangin ka pai ding hi. Zan tawntung khuh ing, khat zong man lo hi. Himah leh thu nong piak bangin ka pai ding hi, ci-a a aw za-in a pai leh gunkuang nih dim nga man hi. Tua nga koi takah om hiam cih leh Topa kammal sungah om hi. Na zak aw sungah na kisap khempeuh om ahih manin a aw ngai in a ci ve. Halleluiah. Hei, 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 hei. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Topa tawh limtak kizom kha leng tua vala a nop om lo. A dang nuam i cihte khawng ve. Sia Kam Pu Pau le cilzah zong hi lo, naptolh a sen hi. Topa tawh om khawm khawng a hong hopih leng lawn khawng peuhmah bangmah tawh khek theih ding hi lo. Nuam lua hi mawk, i lungkim lua, i lungdam lua hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in tua ding khat ciat thupha pia ta hen. Khai leh, tun en leuleu ni khat. Jesu le Peter man ta, a banah a kihong kongpi, a kihong kongpi, a kihong kongpi. Mangmuhna a lian 3 a neu 8. Mangmuhna a lian 3 a neu 8. A kihong kongpi. En in, i vekpi in sim dih ni. En in, kuama khak zawh loh ding kong na mai-ah ka hong hi. Khatvei sim lai ding. En in, kuama khak zawh loh ding kong na mai-ah ka hong hi. Tua pen, tua kammal Mangmuhna sungah kuama i khak zawh loh a hong kong, kuama khak zawh loh, kuama khak zawh loh dinga kong a hongpa, kuama hon zawh loh dinga a khakpa, tua kong tawh a tawipa pen David suan hi ci hi. Tua hi in Topa Jesu in ah, en in, kuama khak zawh loh ding kong na mai-ah ka hong hi a cih teh, a kihong kong khat om gige a, kihong zihziah ta in ah kuaman khak zo lo ding hi ci. Kikhak zo lo ding ahih ciang sungtum kiphusuak ziahziah ding hi ta in ah, tua ahih ciang tua kong gei-ah om nadinga pen mun na lak leh nang a dingah khuanazi tampi tak om hi cih tua pen hong tangko hi ta. Tua ahih ciang tua kongpi pen kuama khak zawh loh ding kongpi cih ahih tak cianga, tua kongpi pen bang hiam cih leh, kua hiam cih leh Jesu na hi in ah, bang kihong hiam cih leh hehpihna kong kihong ahi ve. Tua hehpihna kong ah pen mawhmaina la luang ziahziah, thupha hauhna la luang ziahziah, damna la luang ziahziah, pilna la luang ziahziah. Tua kong gei-ah na om nak a, tua pan na lamet nak leh hong nawngkaisak zo ding kuamah om nawn lo, a kihong kuaman khak zo kenteh a ci mawk ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh la ziahziah ding a, halleluiah. Oh, Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Johan a lian 10 a neu 9, i vekpi in ngaihtakin sim ni. Keimah in kongpi ka hi hi. Mi khat in keimah ah a lut leh gal tawh kipelh dinga, sungtum pusuakin an ne ding gamtatna a mu ding hi. Kuama khak zawh loh ding a kihong kong pen Jesu hi ta hi. Amen. Amen. Mi khat in keimah ah a lut leh gal tawh kipelh ding hi ci ta hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. sungtum pusuakin an neng gamtatna a mu ding hi. Kha leh tua kongpi pen Jesu. Kongpi cih teh a sung le a pua om hi cih theih ding thupi. Tua leh a sungah bang om? Kha leh khat en leuleu ni. Korintu nihna a lian 5 neu 19. I vekpi in ngaihtakin sim ziahziah ding. Pasian in Khazih sungah om a, leitung mite mawhna ciamteh loin amah tawh kilawmtasak a, tua kilemsakna thu kote hong pia hi. Pasian in Khazih sungah om a, tua kongpi in Jesu. Kuamah khak zawh lo ding kihong ta. Kongpi cih ahih man a sung le a pua om, a sungah kua om, a sungah na khempeuh a bawl Pasian om hi ta. Amen. Tua leh nang tua Jesu Khazih nang lungngaih zahzah, singlamteh na mitsuat zahzah, ka mawhna teng puakhia, pumpi kibalzan, a si bua, singlamteh kikhai, na mitkha bawl, mu, na lungsim sungah koih, tua Jesu Khazih hopih, Jesu Khazih mi banga hong piang ahih cianga mi dan mah a Jesu pen na mitkha bawl, na lungsimah tua Jesu lungngaingai a na om takteh, nang pen tua Jesu kongpi gei-ah nang om hi ta in, a sungah Pasian om ahih man, Pasian a pau peuhpeuh pen nang a za ziahziah ding hi ta na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh bangci zak ding? Pasian a pau peuhpeuh nang za ding cih teh, a pau pen a koite a pau hi a, a bangcite Pasian pau kici hiam cih na lungsim sungah tandei-ah na neih loh nadingin a patna Lai Siangtho khatvei en kik ding. Paunak a lian 8 a neu 34. Paunak a lian 8 a neu 30. I thu kong honna kammal i vekpi in sim ni. Ka thugenna ngai mipa, nisimin ka kong gei-ah omin ka inn a ngak mipa in lungdamna ngah ding hi. Topan bang gen tam? Topan bang sawl tam? Topan bang hong pia tam? Na lungsima om pen Topa ahih det leh, tua laitaka na sunga hong suak peuhpeuh pen sungtawnga a om Pasian aw hi ziahziah ta hi ve. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, tua teng na cih leh nang a kong gei-ah om na hih manin, tua kong gei-ah na zak ding aw pen Pasian aw lo a dang om nawn lo hi. Tua laitaka Jesu na lungngaih laitaka hong om peuhpeuh pen van le lei a bawlpa aw hi ta hi. Tua hi ciah tua aw bang lenin tapah lelin hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Amen. Tua Topan minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua ahih man a nunung penpen ah Pasian aw zakna mun i cih pen tua mun hi. Hai le. Mawtaw hawl na hi ve. Owen maw, ha? Aeon maw? Aeon lamah nasem ding a pai ci ni, tua nasem khat mawtaw tawh. Mawtaw hawl na hi ve. Topan kei bang gen tam? Bang hong sawl tam? Bang hong pia tam? Tu ciangciang Topan ko innkuan tavuan hong la, kei tavuan hong la. Nidangin kei vai ka kuan ciang khe tawh kuan, tun mawtaw tawh kuan. Midang a kei ka nasep pen singphuk khawng an duh bang kei ne lo. Tun hi takah company a nasem duh bangbang ne. Topa hoih taktak e. Tua le tunin Topan kei zahta thupha hong pia, bang hong gen tam, bang hong sawl tam? Hong gen peuhpeuh, hong sawl peuhpeuh sem ding. Hong piak peuhpeuh sang ding. Ama cih bangbang amen ci-a lungngaisa mawtaw hawl a, nai 1 kilometer 60 a na tai laitak nangawn ah nang pen a kihong kuamah khak zawh lo Jesu kong gei-ah a om gige hi mawk na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hun tattat a la a khan khat a om cip hi tuan lo. Na nasep kawmkawm mah a, aw Topa na cidam taka hih na teng semsak. Nai khat a 12 bang, nai tha 12 hong pia, ni khat bang dollar 100. Kawlgam ah kha khat a teng 1 ngah nading cih bang a ol het lo. Hih te, tun hih takah Pasian nang ni khat a teng 1 val bang pia maw? Duh bangbang a kine zo ding munah Topan hong koih maw? Hih teng a sem zo dinga Topan hong cidamsak. Aw Topan kei bang hong gen tam, bang hong sawl tam? Hong gen ding bang thu ahi tam? Hong sawl peuhpeuh sem ding. Bang hong pia tam Topan ko innkuan a ding cih. Na nasep kawmkawm a na lungngaih teh, mite muhna nang Aeon ah na semsem a hong kimu dingin, Pasian in nang pen Aeon ah hong mu lo in ah, Jesu kong gei-ah a om a hong mu ahih cianga. Halleluiah. Tua laitakah na lungsim ah hong suak peuhpeuh pen Jesu sunga om Pasian aw, a sunglamah om Pasian aw hi mawk hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. A zenzen in nang hih tung pan na hong kiasuk khat a na manman khat ci ni. Na lungsim ah tua na sepsep laitaka, bangbang ahi zongin, tua na lungngaih laitaka, a tui dawn ai kei zun tha leng hoih in ci. Cih khat hong om leh pai vingveng lian lecin zun tha le, bang hang na zun thak kala om lai hi lecin na lungphel khapsuk ding van khat a kiat theih nading zong om thei mawk. Topa in hong hem ziau. Tua zah dong cianga Pasian eite hong kem hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Khai leh Pasian aw zakna mun cih thu thum limtakin vekpi in sim ngiatngiat i tawpna ding ta maw? A ngaih thei pen sim ni. Jesu lungngaihna in kuama khak zawh loh ding kong gei-ah a om hi teh ci. Nambat nih, a kihong Jesu kongpi gei-ah om na hih manin Jesu sungah a om Pasian aw na za ding hi. Thumna, Jesu na lungngaih sungah, na ngaihsutna sungah hong om thu pen Pasian aw hi pah hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Kha leh na aw za nuam ing a cih la khat a om hia? Tua sa ni ei. Khat in ah guitar tum hiathiat in ah tua sa i vekpi in dingin tua sa ni in ah Topa min tawh gen nuam ing. Topa aw zak theihna nuntakna mahmah tunin Topa Kha Siangtho in kei hong lawngin, hong zemin, hong puahin, hong sek leh lunggulh ing a cite a mai-ah khukdinin ki-apna khat, hun tomno khat nei ding hi hang.